На ютре будзе швижейше зоз похмареньом и дижджом и локалнима запорами. Рано витор будзе слаби южни, а пополадню умерени сиверозаходни. Минимални температури буду од 16 по 18, а максимални од 24 на сиверу по 28 ступнї на югу Войводини. На пияток будзе умерено похмарене зоз слунечнима периодами и кус швижейше. За викенд хвиля будзе пременлїва зоз кус нїзшима температурами и можлївима краткотирвацима локалнима запорами, алє и слунечнима периодами.